Ua ou taunuu mai i inei i le palisi lenei o Christ the King i le 2005. Ou galue ai i inei i le 5 tausaga. O le 5 tausaga foi lena sa ma mafuta ai ma le tuafafine nei, po o le tina ia Fetalaiga. Ia o laiti lava le vaega lea, ia Mako ma Barry ma Vaiala. O le tagata na ou faapea e faapatino, o lou tama o Al Jake. Aua foi e o faatasi lava ma lona tina, ia faapena foi Ana, faapea a faatapu Ausetalia Ana. Ia a o lea ua malo ai le tagata lea o Mauga, ia Mauga ua, ia e le afaina. Jake, malo. Faapea Mako ma Vaiala ma Barry. O le po o le tou tina. Ia ua ou nephew uma lava aualii ia ma nieces. Taunuu mai ae a ua aafia ia le afioga ia Muagututia i le faalavelave na lavea ai, ua feosofai foi la i le wheelchair. E i ai le isi aso na ou alu atu ai e asi atu ia Muagututia, o la e fai le salugafale po o la e teu le fale a Fetalaiga. Ia ua ma keke'e ia Muagututia o la e matalatalanoa ma inu le ma iputi. Ia la ua ta mai le fiki a Fetalaiga i le isi itu ma siva mai, o le faataga o le mai. E ese le malie o uiga o le tagata. Na molimau uma lava tatou, o le tagata e fiafia. O tauma e tau atu le isi mea malie lava na tupu i i Manhattan. E silafia uma e le tatou aulotu i inei. E i ai le fiafia na fai, po o sou aso fanau ea po o sou, po o le a le mea na fai. Ia la la ua ta le pese ua ou siva i luga i le folo i Manhattan. Ae faapalasi mai foi ia fetalaiga i ou luma. Se ma le auso e. Na ou tu lelei i le uga, tu lelei, ou tu lelei au vae i luga o fetalaiga. A ou sivasiva ai. E uma le siva. A ou faalogo mai le siuleo po o le tagata lea po o Vena ea po o Maleko ma fai mai, Talofa e, e feosofai ma le Fono Samoa taeao. Ua tu lelei Pakia i luga o sikiu o fetalaiga. Ia, e fai o, pei o faaluma ia o i inei o Morocco. Tifa agi fetalaiga i le isi itu, ia a o la foi malo mai foi Iulia i le isi itu latou e. Ia o tala malie o le tina lenei ia Fetalaiga, tuafafine. A o Afioga Paia a le Atua e talitonu o saunoaga matagofie ma molimau i lenei afiafi, ua lava ma totoe lea mo le soifuaga a le tina nei. Ae na ona faamanatu mai lava le Evagelia a Ioane i lenei afiafi. Fetalai Iesu, o au nei o le ala, o le upu moni ma le ola. O le faatuatua mai ia te au, e ui ina oti, ae ola pea lava o ia. Fetalai Iesu, aua le atuatuvale o outou loto, faatuatua mai ia te au. Faatuatua foi i le na auina mai au. O lo o saunoa Iesu e uiga i lona Tama. Le afio mai o le Faaola po o le afio mai o le Alo o le Atua e faia le finagalo o le Tama ma faailoa mai le Tama i le lalolagi. Ia, le nuu o le Atua, e le o toe fia faalogo mai lava se isi i se lauga i lenei taimi. Ou te lagona ua outou fia tausasami ma fia malolo. Ia, e pei foi ona saunoa le Afioga ia Asi i le amataga, o le aso lea na fai ai le toe sauniga a le Afioga ia Dennis Brown, le sa avea foi ma Epikopo o Aukilani nei, ona afio ai lea i Hamilton ma retire ai, ia ua maliu foi la si toeaina. Lea na faatoa ou sau ai foi i le afiafi mai tai i toe sauniga a le Afioga ia Bishop Brown. Ia o se tasi foi sa tele lona sao mo le tatou nofoaga i Malaeola. O le ioega ma le maliega a le Afioga i le Epikopo, ia na maua ai le fanua i Malaeola. Lea tatou tatalo mo ia. Tatou tatalo foi mo le Afioga ia Kini Tuheistia. le tupu o Maori. O le uiga o lau tala, o tatou sootaga ma tagata whenua. Tāua tele o le tatou sootaga ma manatua foi latou le latou sao mo tatou tagata. Ia, tagata o le Pasefika, tagata o le Moana Pasefika, tagata Samoa. Ia, aemaise ia alofagia le Atua e mapu atu i latou i le malologa e faavavau. Amuia fetalaiga ua o faatasi ma le Epikopo ma le kupu o Maori. Ia, e alofagia le Atua, whanau, talofa e ua matua oti. Ia lena ua faafofoga atu i saunoaga foi a nisi o aunties ma uncles, ia aemaise foi ia tou tinā i inei i le tatou Ekalesia ia Sina ma Iulia, ia vaega uma ai, Matile, Susana, Aiulu, ia kou tiga na kou te asiasi i ai. Pei ona fai le tautua fetalaiga ma muagututia i le Ekalesia, faapena ona tou faaauau. Alofa ma outou faaaloalo ia Ana. Toatasi lava le koko afafine. Ia ma faaaloalo foi ia Scott, ia Mauga. Aua e o le tou manuia lena. O outou mako ma tama, ia, ia outou fealofani, fetausiai. Avea aoaoga ma faataitaiga nai outou matua, ia aemaise le tina, si tou tina ia Fetalaiga. Fai ma taiala foi ma faamanatu ia te outou le soifuaga. O le tagata e alofa i ona aiga, o le tagata manuia lea. Alofa i le aiga, alofa i uso, a malosi le isi, ia fesoasoani i le vaivai. A vaivai le isi, ia tagi i le malosi. Ae aua le fai a le piko laau a le tagata ia. Fesoasoaniai, fetausiai, fefaamagaloai, nofo fealofani. Finagalo lea o le Atua. Ia, faafetai i le tatou Ekalesia, lau Afioga i le Peresetene, Afioga Tuala ma le Ekalesia, aemaise foi ia tatou mafutaga i lenei afiafi. Malo faafetai, faafetai mo le onosai, faafetai foi le tatalo, faafetai foi mo taimi o le mafutaga, ia ma le tuafafine ia Fetalaiga. Faamanuia tele le Atua i paia i aiga lua, maua mai e masani, aemaise foi latou malaga mamao mai mai Ausetalia, Osi, Osi, Osi. Ia. Malo le malaga, malo le alofa. Faafetai, faafetai le tauasa mamao mai, ia ui foi ina faigata o lenei vaitaimi ma uiga o fesouaiga o le tau ma lenei vaitaimi, ia aua le sili ae leva le faaali o le alofa, faatino le alofa e tatou ai faatasi i toe sauniga, toe taimi o le afioga i le faletua, ia po o le tuafafine, tina foi ia Fetalaiga. A ia faamanuia lava le Atua ia tatou uma lava i lenei afiafi, tatou tutulai faatasi mo le tatou tatalo mulimuli, ia ona faamaea ai lea o le tatou sauniga.